Remu, tuo pallo tänne. Tuo tänne. Tohon noin. Hyvä. Maahan. Kieri. Hyvä. Istu. Nätisti. Nouse ylös. Ylös. Nouse ylös. Ylös. Kunnolla ylös. Hyvä. Ja maahan. Kieri. Tuu tänne päin. Istu. Eiku istu. Nouse ylös. Maahan. Kieri. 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 Nyt Remu ei toimi. Nouse ylös. Istu. Istu. Nätisti. Hyvä. Maahan. Kieri. Hyvä. Ja ota koppi. Ota koppi. Ota meillekin. Anna. Hyvä. Tänne päin. Maahan. Kieri. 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 No niin, kieri. Ei. Pakita. Hyvin menee. Tuo tänne. Tohon noin. Hyvä. Maahan. Kieri. Hyvä poika. Ota koppi. Ota koppi. Tuo tänne. Hyvä. Tonne. Maahan. Kieri. Hyvä. Koppi. Ota koppi. Oho, minne se lensi? Ei kai. Menikö se sinne? Onko se siellä? Onko se pallo siellä? Remu, etsi pallo.